Kagigiliwan da ngeni king social media deng content nang Carla Ong Bagtas o mas kilala king Unfiltered Life of Carla. Tuturu ya king San Simon High School i Teacher Carla. King kasalungsungan, tatalan yang limang section sa ating 35 to 40 students. Agpang kaya, ali kanu biru ing obra da reng mestra lakwas parti na ning karelang responsibilidad ing maging role model kareng estudyante ra at syempre mabiasa lang ustu at mag-excel la king klase deng anak a tuturuanan da. Inya naman gewa neng mas exciting ampong interactive ing pamanuru na kareng kayang estudyante. Ing apapansinan ku naman pu kareng anak, pag pu mag-discussion kami, masaya la. Ne pu, e pu mawawala. Reng pu kanaku co-teachers, ing lagi da pung sasabian, balamu pu kanu e ku papagal. At ang mapagal no ngan pu, yaku magpakaili ku pa murin, maili ku pa muring maili. Buri ku pu kasi reng anak, tang e la tatakut lungub classroom dahil makatakut yang mestra. Buri ku pu lulub la, excited la, kasi makatula yang mestra. Oneng e mu kilub eskwela ing sigla a papakit nang Teacher Carla, nune pati king kayang content online. Megumpisa yang mag-upload videos na inyang December. Makasentru la reng content na king aldo-aldo nang bie. King kaluatan, ginawa ne mu ring content na king eskwela kabang tuturu ya. Metung kareng viral videos nang Teacher Carla ing pamamawal kareng kayang estudyante king amanung sisuan. Paburen yu ku pang sumabi, yaku pa mu magsalita, ban tadamdaman yu ku. One? Eh, sika katakpukan, ligligan balungus, e ta mikaintindi. Metula la reng netizens uling relatable ya kanu ing makaniting eksena, anya naman mirase iti king 4.4 million views. Nasa na kanu napakit kareng aliwa na pang videos ing kayang daily life, kabang mamyeng tula kareng kayang followers. Inya naman mensahe nang Teacher Carla kareng kayang supporters at followers, gamitan de ing social media king masanting ampong makabaldugang paralan. Gamitan taya ing social media platform keng mas malagung bage, makapagpasaya, e naman pu masakit at e makamal ing magpasayang tau. So, maikli ya mu pu ing bie, mas pilian tamu pung maging matula, maging masaya. Yan pu ing kanakung motto keng kanakung page, maikli lang ang buhay, piliing maging masaya. Kayabe i Franz Barrera, aku pu ing kekayung talasuyu, Arlene Salonga, ating pusung makabalen.